Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti Roma Kapitulo 3, versikulo 10. Kasko na tinasantuan asurat. Awan ti uray maysa analintag at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Andyan ay dagiti nga ariwawa, Ellen. Nalapit nga damanin agugubal ang karoba. Amo ko dito yung makaranta. Ay, ado titiprong. Inak man kita. Ay, saan Filimon? Di kan rumwar, pangasim. Ha? Pangasim, dito'y kalatan balay. Saan ka kuman arumwar pa'y? Anya kamutin nanding. Saan pa'y laan na urnos ikasum gapo iti panang danog mo kin ni Eric? Ngamita, nakirambol ka manon. Tanya ti kayat mo? Palabsik latan ti inaramid kanyak de Simon Alastog? Ay, sigurado nga ibarangay da ka manon. Gapo iti kasdyeng inaramid mo kin ni Simon. Pangalaan tangay iti kwarta no pagmultaan da ka manon. Nalakala nga remedyo dayta. Ti Jack kayat, kati panang tagibasit kanyak ti asino man dito'y lugar tayo. Nalabas ti kinatiprong mo nanding. Rumbong lang. Tapno saan ada tayo ti tagibasitan da dito'y lugar tayo. Jack kayat nga ilupit-lupit na tayo kit din. Sana mabalin kanyak dayta. Ay, talaga riribok dito'y lugar tayo day dyan nandeng. Tunggal ada ti riribok ang mapasamak dito'y. Kanayon akaraman day dyan nandeng. Ay, nana, gumatangak man iti patis kan suka. Ay, mabiit laang balasang ko, Nay, adto yan tigat-gatangang balasang ko. Agyaman nana, dahito iti bayad ko. Agyamanak. Da kayo day kabarbaro dito'y lugar me. Saan aya? Wan nana, da kamin ti agnana iti sigud abalay da nana Merced. Kapin anom ngay ni Merced, balasang ko. Ninang mi iti kasar nana. Da kamin ti kinontak na nga agna adi tabalay na. Tanapandakat nga roden iji abroad. Asino ngay ti kadwam? Ti asawak nana, ni Felimon. Ay na, aganad kayo dito'y balasang ko. Kang runaan nga anadan nyo day dyan anandeng at iprong. Ha? Awan ti ipirpirit day jay. Awan ti sansanpun na. Barrairong at talaga. Sabi la ko mata makasara kak adagos iti trabaho dito eh. Bakit? Wan iti kasta. Mapalong tamat ti panagbiag ta. Bakit? Pasensya ka na. No saan ako Di mon baliksan no anyaman daytang Felimon. Kan may sa adatan iti daytoy a lugar. Ti kayat ko mga barwanan ta. Agbiag ta akas la kakaskasar ta paylaeng. Daytoy kasla mangrugrugi ta paylaeng. Wen Helen. Aramidan ta dayta. Ket agyaman aken ka. Gapo taman nakaawat ka nga asawa. Junjun anak, apay anak ulimag ka. Mababainak namin, nanang. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Anya ko matipagbainam. Mabainak, gapoy ti aramidin ni tatang dito lugar tayo. Anya? Jakpay kayatin ti makiayayam kadag iti kapatadak. Gapo ti bagbagada barrairong ti amak. Kit sigurado ka no akas jayak matlaeng. Junjun anak, saan ka kumangagpanunot iti kasta? Saan ka abarrairong? Nasimpet ka nga ubing. Yung kasta timang mga kung ibagbaga iti padak nga agtutubo dito lugar tayo, nanang. Barrairong ka no ti amak. Kit barrairong akmeten. Nay, Filimon. Isardeng mo pa'y day tatag merienda ka pa'y. Ay na, nagtaktak kayo pailaeng nanapining. Adamutan daytoy danom ngayon inumak dito'y apamudpad ko iti pannakawaw ko. Ay na, saan nga umdas day ta? Kan maysa, jak kayat amabisinan dagiti pagtrabahuag. Ay, agyaman akno kasta nana. Kan imbagak iti anak ko nga ilakam na kan iti pangal daw.
Saan kan nga agawid, Juan? Mangan kanton dito'y balay. Ala, nakababain mo ten, nana. Awan ti rumbang apagbain na ang barok. Nasisingpat kayo gayam iti dayto a lugar, nana. Patsak anatalina iti panagnaid mi kini bakit ko dito eh. Saan ka nga agsigsigurado, barok? Ha? Anya ti kayo asawan, nana? Ay na, nagulo dito'y lugar may. Ado ti barrairong, kang runaanan dayjay anandeng. Ikanak man iti kwartam lani. Anya nga ititad ko kan ka. Kat jak pa'y mat nakilabada. Pampanunutag pa'y nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ni Junjun iya. Anay ko. Aping agtungpaga nga eh. Gaputa buwisit ka nga asawa. Tumawdawat ak iti kwartam am nagado ti sawam. Buwisit ka talaga. Buwisit kayo adwa ka ni Junjun. Kumusta ti pa nagtrabaho mo iti ayan danana pining? Mayat Ellen. Inton bigat. Malpas kon ti ipapaaramid na divider iti balayda. Kasta ka di. Nasingpat ni nana pining kinti pamilyana. Pudno dayta, managtulong dapay. Di nakaruden pinagawi dito balay anangal daw. Pinakanda ko ni balayda. Isumot lagayam asaan anak ko ti imbatik apangal dawam ko ma. Wen, tasaan ako na nagawid. Kasta gayam. Masapak manin inton bigat, Felimon. Ado nga mintinaskan nga aramidan mi iti opisina. Kasta ka di? Kasayatan nga rod na ginanatan bakit? Tapno masapat amat lang ang makaring inton bigat. Nanang, ada ka din pagbayad ko iti pagadalan inton bigat? Uwan, nakairimedyo ako nanak ko. Iso nga itad kun kan ka. Tama nga numapurnada pa'y numakita ni tatang mo. Ha? Anya ti kayat masawan, nanang? Dumawdawat iti kwarta kanyak ti amam. Ngam imbagak nga awan. Tadyak kayat nga alaan na ti pagbayad mo iti pagadalan. Kat, kinabil na kamanan, nanang? Ha? Saan mo ang may libak, nanang? Tani, madlaw alimitom dita kan ni kita pingping mo. Ay na, di mo ikaskaso day ka. Buwisit kayo namin! Ay na, sigurado anabartak manan ti amam. Ala nanak ko, maturog ka. Tasya kun ti makaamo iti amam. Ay na, nagpintas tinaramid mo a divider dito'y balay may Filimon. Magustwak launay. Agyaman ak no kasta, nana pining. Gapo tamaragsakan ak iti trabahom. Nayunak ti itangdan ko ken ka. Anya? Uray saan nana pining. Umdasan kanyak tigatad ang nagsaritaan ta. Sana bali ta pinakpakandakmat dito'y balayo. Ay basta, nayunak, Filimon. Adoy, Ala, sobra dayta nana. basta alaamon dayta. Ay, uwan gayang barok. An nadam no lumabas ka dita tersena. Agin inuman nga minen dita ni Nandeng. Ha? Imbagak matan kan ka. Barairong day a tao. Gagangay lang iti tao ti kasta, nana. Takas kunada nga ruden iti nasantuan akasuratan. Awan ti uray may saan nalintag a tao. Pudno dayta. Ngam nalabas day a Nandeng. Iso ti kibor dito'y lugar tayo. Itagay mo. Pasensya ka, Nanding. Sa anak ngaminan nga gininom. No di mo kayat taginom. Mangtod ka nga ro iti paggatang ko itaarak yung pulutan ko. Tani, basiton to inumak, Ha? Apa nga kita nakitikasta. At ang samot reklamo, mga parts. Awan ti reklamok, Nanding. Mabit lang, Ato iti paginom mo. Yag mo amin dahil ta. Nanding. Apay, agreklamo ka. Ibaga mo lang, magreklamo ka, pabuksitan kan. Saan, Nanding? Awan ti reklamok. Sige. Kukumlatan ti sinigawat mo akwartak. Sa anak nga reklamo. Makitang Filimon. Talagaan na alas ti ugali day di Nanding abarairong. Baybayamon, Ellen.
Sana bali. Kwarta lang dyan nala na. Ado pa'y timat gadak. No agagatak lakit di. Filimon, agyaman akan ka. Ha? Ni, anya ti pagyamanam kanyak bakit? Ta saan mo at tinutupan? Ellen, napalabas ang dagidi akan ito ang nagdandanag. Kan nagbutbutan ka gapo kanyak. Iso adi ka madanagan. No saklang ti pagaramidan da iti linoloko. Awan anyaman na. Sanda ka lang nga pagaramidan iti jak magustuhan. Taday ta ti jak mapalabas apulos. Nana Pining, gumatangak man iti shampoo kan sabon. Mabitla ang balasang ko. Nagpindas ka matan? Ay! Nagbastos ka matan? Apay nga inaprusam ti patong ko ngay? Makapaawis nga rod. Apay, agreklamo ka, ha? Bastos! Nana Pining, at iti bayad dagiti gatgatangak. Awan, Ellen. Nay, adto yan dagiti ginatang mo. Nakon. Ay, unay ka matan, Nandeng. Apay, abinastos mo ti asawa ni Filimon ngay. Kaya't ko nga rod. Hindi ka man makibiyang si Kabakit. Ala, ikan nakid diti arak. No di mo kaya't akiburok to itersenam. Naimbagtad da ka pa'y laang dito'y nanding. Oy, nagipulong lagi di kan kanibakat mo niya. Amom, naglamuyo ti patong ni ba... Ayop ka! Patayin ka! Ayop ka! Sikati kang iti pagnakman! Ay ko, Lani. May kapatitan ngal daw. Manipod kinabkabil ni Filimon. Nagsakit lahat at ibakrang ko. Nablunsamat ang tiparagpag ko bagat. Anya nga ita. Nakasarakan iti kay batugam nanding. Kat nasigod ka no matgayam abarairong ni Filimon ijay lugarda. Nabalod ka no iti 10 kat 8 atawan gapo iti kinabarairong na idi. Anya? Dayta ka no tiyang paiso. Dayta ti sao-sao nga gwarwara si ita dito'y lugar tayo. Isumot lagayam nga awan pay laeng ti anak da. Tanapaot apanawan ti panagsina da. Gapo iti pan nakaibalod na. Anya ti masapol mo, nanding. Filimon, agkidawak ko may di pamakawan. Kapo iti naramid ko. Pasensya ka na. Lipatan mo day dyan, nanding. Agyaman ak numapakawan ng Filimon. Ikarik, agbaliw akon. Kasayatan day tapangadang mo. Amom nanding. Awan ti uray may sa analintag at tao dito'y lubong. Iso na lang. Tadda amin kada tayo ti gundaway amang baliw iti dakas akababalin tayo. Filimon. Pakaragsakak no nakaamiris kan. Nasayat na ita. Tawan pa'y tinasayang apanawan iti biyag mo. Sana kas kanyak. 10 kat 8 atawan tinasayang iti biyag ko. Gaputa na ibalodak. Gapumat lang iti kinabarairong ko. Iso na saya at launay. Tanasapa ka nakaamiris, nanding. Gagangay iti tao ti makaaramid iti biddot, gaputa paset amin dayta ti panagbiag. Ngam ti saan arumbang kat daytay di mo ammo ti agamiris. Kang runaanan ti agbaliw. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y ng istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.